Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 307 аутист пурӑнать, вӗсенчен 290-шӗ ачасем. Хавшак сывлӑхлисене пулӑшас тӗллевпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин тӗрӗслет. Аутизм чирӗпе аптракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ. «Психологи сывлӑхӗ» проекта Чӑваш Ен ытти регионсенче маларах хутшӑннӑ. Чирлеме пултаракан ачасенчен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацийӗ тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен иккен. Раҫҫей Президенчӗн федерацин Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин кун пек ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстересси, аталанма май паракан ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗртесси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Хальлӗхе пилот шайӗнчи проекта 3 регион хутшӑнать. Палӑртнине чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаканни Чӑваш Ен, терӗ Владимир Колчин. Сывлӑх енчен хавшакраххисемпе ӗҫлекен вӗренӳ учрежденийӗсенче пулса курчӗ вӑл. Ача садӗнченех аутизмпа чирлекенсене палӑртма тӗллев лартмалла. Вӗсене хӑйсене ыттисемпе танах туйма, малалла аталанма, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин, Павел Иритков, Игорь Ульянов.